E don burst, and e don finally burst. And if I tell you say e red, believe me, e red. And when I say e don cast, oh God, know say e cast, like, e cast. So as I'm talking to you right now, e don red. And again, e cast. For where Yo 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 and Jude Ekwensu dey, e don cast. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to my YouTube and Facebook channel. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video, guys. There's love in sharing, no? Make una dey share, dey share am, share am, share am, share am. They say, wetin you no know or wetin you no see, na because you never waka reach there. If you don waka reach there, you go realize say the things dey happen. You go know say ọ na-afịọ. Because for real, e dey fear. E dey real fear. Una dey hear me so, my people. This matter wey e dey for ground so, e tough. They don arrest Jude Ekwensu the gold digger. So share my video. Dey like our video. Dey follow us on Facebook page. Dey press follow on the button. Make una still dey subscribe, guys. Please. Make una dey subscribe. Make una dey like. Ihe a na-eme adịrọ easy. My people, na he talk say, na he use him hand cause am o. Nobody, wetin you use your hand cause. Na you give person juju, make dem go rob for May cloth. Then they catch you. They arrested the girl. The girl confess. Then they come go arrest you. You reach there, they ask you question, you collapse. They pour am water, you wake up. As you wake up, now, wetin come happen? I wan tell una so. Hey, weleke. The thing wey happen today be say, Yo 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 now, they say, not Yo Yo Yo, Jude Ekwensu say he no go go down alone. Jude Ekwensu say he no go go down alone. That is going to go down with Yo Yo Yo. That Yo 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 is not doing his best to come out. Is not doing his best to release him or her at the police station. So as e be say na our beautiful Queen May people na im arrest am, and Pete Edochie and Yo Yo Yo, they no come bail am, she no go gree. Na she send message go give them say, if they no come bail am, if they no come release am from there, that is going to expose them. Is going to expose the family secret. Una dey hear the matter now, my people. And the matter wey e dey for ground now be that. Now, from there, wey e dey for police station o, Yo dey beg people wey e know people say, abeg, make dem come help am, make him for release Juju Ekwensu the gold digger. Say because Judy Ekwensu the gold digger no well. Dem say am just now say e dey collapse for police station already. These people say lie lie, say dem no go bail am. So na im Judy Ekwensu come dey quarrel with Yoyoyo, say Yoyoyo is not doing enough to bring her out from the police station. So therefore, if e no come bail am for police station, he go call the papa. If the papa no come bail am, he will now reveal their family secret until they come and bail her. So he's sending a warning to them, say, "Make una come release me o. Because if una no release me, I go expose una o." Hey God. Una dey see wahala now. Una dey see problem now. Like wahala. Una don see am. Una see how things dey go. So the matter no be say na small matter. Na big matter. So na there when Lincoln come hear the matter, na Lincoln come say, "Ah, where dem build your house put? So you still get mouth to throw mouth to my papa?" The matter no even end there. Yoyoyo allow Judy Ekwensu the gold digger call e papa o. E say make dem put am online. E say make dem connect am, make dem put am online. Because e wan talk to Pete Edochie. Make dem connect am, e want to talk. Judy Ekwensu dey send warning give Pete Edochie say if dem no come release her, she go do undo. He say nobody go believe wetin she go do. That she's going to expose. She's going to destroy. I laugh o. I laugh well well. I laugh well well because you know why? Everything wey this family dey get today, na Judy Ekwensu cause am. Everything wey dey happen to them, this family, na Judy Ekwensu cause am. And who open door for Judy Ekwensu to enter? The gold digger. Na Yoyoyo. So any insult wey they get today, Judy Ekwensu, Yoyoyo, two of una na dey give una family insult, because I hear say your brother reacted to this matter. Your brother dey vex. Why Judy Ekwensu go dey talk to your parents like that? Who give Judy Ekwensu the right to call your father? You see? Who give her the right to call? Who give her the right to talk? Una dey see matter. Hey, Chimo. E don finally red. Judy Ekwensu say it's not a warning. No be say e just dey warn them. E dey tell them say if dem no come comot am for there, e go expose every expose. We no know wetin he wan expose o. We no know wetin he wan leak o. We no know wetin he wan talk o, because he call am family secret. He's going to release the family secret. He's going to expose them. He's going to release it. And this time around, nobody go hold am. Nobody go tell am otherwise. Because you know everything wey she dey do. Na so I say wahala don burst. Na so I say problem dey. Me, I no know. Na so I see am o. Na so I hear am o. Hey, no be small fight o. Diri Ekwensu, look at what you have done to yourself. You brought this woman to your house. You don threaten your papa now. Make una go bail am. If una no bail am for that police station, e go reveal all una secret. E go leak am. E go leak am. E say no be say tomorrow no dey. E go leak am. E go talk. E go expose am. We dey wait o, my people.